Hva med Lisa? Lisa, Lisa. Tenkte du skulle dra på hytta her, ja. Kom oss bort litt. Slapp av. Altså, jeg så jævla trøkk på et tjafsa med deg! Slutt da! Hun har bestemt seg for å dra på en sånn fjelltur alene. Det jo livsfarlig. Skulle du styka mig? Vad har du för idiotiskt motiv till att vilja mörda mig? Jag startar med att du är en lögnaktig jävla utro hore. Klart vi ska inte blanda oss för mina deras saker vi, men det verkar som det har ett lite samlivsproblem. Han hamnar vi här. Jeg var så kjær i deg. Hold kjeft! 2 millioner hvis du blåser hua henne her og nå. Det er ikke ditt feil. Bare min. Det er intenst.